Serang, Klis, maju. Ulti, ulti. Sabar apa su, dikata gampang kali. Tunggu di situ nih. Nah, betulan nih ada dulu pada. Gue numpang tidur ya di sini. Ngantuk banget abis gadang gue malam. Lah, bocah stres tidur di rumah, jadi mari. Tahu lu, Man, tidur di rumah, apa di mari? Iya, ngantuk banget gue abis nonton MU semalam. Bodoh amat, Aman. Capek gua ngomong sama lu mah. Lah iya, di rumah gue banyak banget orang arisan. Rame banget, kagak bisa tidur gua. Ah, bocah stres. Udah, biarin baik, Klis. Fokus aja. Ini kita serang. Ah, capek ah main sama lu, Sur. Mending gua parkir, kalah mulu dari tadi. Ye, si Muklis udah tau dia blow on malah marah-marah. Ini lagi satu lagi berisik banget kayak kode konser. Pusing gua, mendingin balik ah. Lah, sendal gue yang mana ini? Si Muklis sialan. Mana gua kagak tahu lagi sendal yang mana. Udah lah, gua pakai yang mana, Be. Ah, gua kira jago si Mansur mainnya. Ternyata sama aja. Ntar dulu dah. Kok aneh ya? Kok kaki gua ke aneh ya? Ah, sendal gua ketuker sama siapa lah? Kayaknya kalau nggak Mansur si Maman nih. Yah. Ya dah si Maman, kayaknya enak banget ya turun sini. Man, Man, bangun Man. Ada cewek nyariin lo tuh. Eh, apaan sih? Man, Man, bangun Man. Man, oi bangun. Ah, iyalah, ganggu banget lu gue lagi tidur. Eh, bangun, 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 bangun. Lah, Ustadz, Lah, tidur bahaya lu, ini Man. siapa? Lu ngapain tidur sini, Man? Iya, abis begadang ngantuk banget. Bukannya lu bantuin emak lu sana. Ya udah iya, Ustadz. Eh, sana pulang sana bantuin emak lu. Lah, sendal saya mana ini, Ustadz? Lah, mana gua tahu ah. Ah, si Muklis nih kerjanya nih. Udah duluan ya, Ustadz ya. Yuk, sana. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Man, Man, masih muda udah kerasa stres, Maman. Kayaknya enak nih gua tidur di sini nih. Dulu ah. Oi, Klis. Oi, Sendal gua mana? Sorry ya, Man, ketuker tadi nih. Sendal lu. Sorry ya. Lah, ini mah bukan sendal gua. Sendal si Mansur. Mana WA aku? Kayaknya yang punya si Mansur dah. Yalah sialan banget si Mansur dah. Ya emang gitu si Mansur mah, emang suka kadang-kadang nyolong. Loh, bukannya lu itu mah. Iya ya. Udah gua nyari si Mansur dulu dah. Ya. Sepi nih. Ah, ngakunya Ustadz tidur mana bae jadi. Wah, kerjain ah. Wih, sandal bagus juga nih. Gak tuker ah. Buat parkir lumayan. Wah, bangsanya bagus juga nih. Klis, sendal gua mana? Apaan sih, Sur? Sendal lo kagak sama gua, masih Maman no. Masih Maman. Terus itu sendal apa? Sendal gua lah. Terus sendal gua gimana? Lu aja nih nuker nih, Klis. Gua takut si Maman ngambek lagi sama gua. Ah, elah ribet banget lu ah. Tau sendiri kan dia tukang ngambek. Ya. Gua pakai dulu ya. Ya, gua mau parkir gua. Eh, Mansur. Setan lu. Sendal gua mana? Sendal lu? Iya. Sama Muklis no. Apaan tadi gua habis ketukuran sama dia? Katanya sama lu. Iya, tadi sama gua, sekarang sama Muklis, udah gua tuker lagi. Ya pusing gua gara-gara sendal doang. Ya udah, biar semuanya jelas ke Muklis aja yuk. Ya udah yuk. Ayo, Terus sendal siapa? sendal si Muklis. Udah gua yang pakai. Ya udah. Enak juga tidur sini ya, sampai pulas segini. Balik ah, entar di rumah tidur, lanjutin lagi. Astagfirullah. Kemana sendal nih? Gak salah lagi ini mah nih. Pasti si Muklis nih. Ah, Muklis, Muklis. Dah. Ah, ada baik si Mansur, orang lagi pakai sandal bagus. Tukerin lah. Ah. Ya. Putus. Ah, ada baik nih ah. Muklis, setelah gua lu tuker ya? Kagak, Tat. Orang gue emang sandal butut. Lah terus siapa yang nuker sendal gua nih? Mana WA? Lah, Lah, itu si Muklis. Terus gimana sendal gua nih? Eh, Muklis. Sendal gua mana? Lah, kok sendal gua sama lu, Man? Ini ambilkan sini, sini. Ya, lu mah. Terus sendal gua mana, Klis? Nih. Kok putus sih, Klis? Tega bener lu. Malesin gak satu-satunya ini sendal. Ya kabur aja dah si Maman kalau nangis ya bocah stres. Lu yang stres.